أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Вай дуьйцуш дара цхьацца доӀанаш. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьацца белхаш тӀехь доӀанаш дина вайна. Иза доӀанаш юкъа нисдала хӀун лело деза а. Иштта бусалбачу нахе, хьо хьагӀийча, хьо дуьнен чохь воллуш, хьайн тӀаьхьаш диканца доӀа дайта, я хьо дуьнен чу дӀаваьллачул тӀаьхьа хьайн диканца доӀанаш дайта хӀун лело деза долу цхьацца белхаш билгалдохуш дара вай. КалдогӀур ду вай дийцинарш, хаза хин долуш долу гӀиллакхий, шолгӀаниг кхечуьнга хьайн тӀаьхьаша диканца доӀа дайтарий, цул тӀаьхьа хьайн доьзал ийман чохь, Къуръанехь, суннатехь, гӀиллакхехь, гӀуллакхехь болуш, ахь уьш кхиабарий. ТӀаккха «Алхьамдулиллахь», хьожам тухучун «Алхьамдулиллахь» аларий, тӀаккха уллехь волчунна декхар хуьлу, хьуна Дала хьоьх къинхетам бойла алар, цунах лаьцна дийцар вайн. Малхбуза ламазана хьалхара диъ ракаӀат дара аьлча, цхьаболчарна моьттина диъ ракаӀат цхьа ламаз ду. Суннат ламаз шиш ракаӀат ду, даиманна и дага хаа деза вайн. Цхьа витр цхьа ракаӀат доцург, дисина долу суннат ламаз дерриге даиманна шиш ракаӀат хуьлу. Цундела цига лууш дерг шиъ суннат ламаз ду, шиш ракаӀат долуш. ЙолхалгӀаниг имамал дарий, я молла кхайкхарий, цуьнан дозалла дийцира вай. ВорхӀалгӀаниг хьаьж-Ӏумрат дехкара. Цул тӀаьхьа иза хьаьж-Ӏумрат дихкинчул тӀаьхьа бархӀалгӀаниг вай дийцира, хьайн белхаш, иза хьаьж-Ӏумрат белхаш яккхабевлча а, корта баьшшина, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхуза доӀа дира. Юха диъазлугӀа корта баша а ца бошуш, корта меш а яцинчина, меш хьаэцчина, цӀа доӀа дира аьлла. УьссалгӀаниг Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шафаӀат лехар. Делан Элчан шафаӀат юкъа нисвала цхьацца белхаш лело беза, и белхаш бийцира вай. КхидӀа дуьйцур ду вай, бусалба вежарий. الاستغفار للمؤمنين والمؤمنات. Ийман дина хила болуш болчу бусалба а, бусалба стегаршна, зударшна, цхьатерра массо а бусалбачу нахана ахьа Делера гечдар дехар, иза царна гечдар дехарал совнаха, хьайна са йоккхуш ву хьо эсбеллах царна. Бакъдолуш Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, чӀогӀа сутара дина-кх вай, бусалба вежарий, вай вовшех а Деле гечдар доьхуш, вовшех а доӀанаш дарехь, оцу Делан Элчано чӀогӀа вай сутара дина боху бу иза. وبين أن من استغفر للمؤمنين والمؤمنات كتب له حسنات بعددهم. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен къамелехь билгал а дина, бусалбачу нахана гечдар дехнарг милла валахь, бусалбачу нахана гечдар дехнарг милла валахь а, и бусалба нах дуьнен чохь болччул цхьа хӀоранна цӀарах цхьацца дика хир ду цунна аьлла. Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «من استغفر للمؤمنين وللمؤمنات», милла валахь а, бусалбачу нахана массарна а уьш бегге юкъа а лоцуш, Делера царна гечдар доьхург милла валахь, «كتب الله له بكل مؤمن ومؤمنة حسنة». Кху лаьтта букъа тӀехь массо а бусалба стагийн, зудчуьнан цӀарах, АллахӀ Дала хӀоранна цӀарах цхьацца дика яздан ма до цунна, боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела хонца яккха хӀума ду иза, ахь дийнахь хӀора фард ламаз тӀехь дойла ахь иза, даим хьан ницкъ кхочу барамехь ахь и доӀанаш деш мел ву, масалан, хьалаьцна цхьа миллиард бусалба стаг хилча а, ахь бусалбачу нахана гечдар дехча АллахӀ Деле цхьа миллиард дика хуьлуш ду-кх хьуна, боккха йоккха са йолуш боху бу иза. Вай шийгахь чӀогӀа сутара хила дезаш боху бу иза, бусалба вежарий, вай вовшех гечдар доьхуш хилахь а, цхьа а шеко йоцуш АллахӀ Дала вайна гечдийр долуш ду-кх. Цундела вовшех гечдар, тӀаккха, вайна дуьнен чохь а, эхартахь а вуно баккхий пайданаш бу цуьнгахь, вовшех дезарехь са довла вай, вовшех оьгӀазлонаш дӀайогӀу вай, шен цхьа оьгӀазлонаш елахь цхьаьнца, ша цхьанна цхьаъ ца везаш валахь а, и шен даг чохь болуш болу цабезам дӀабаккхар бахьанаш дуьйцучу хенахь, эца юкъадогӀуш ду иза, и хьайна ца везаш хила волуш волчунна муххале чӀогӀа доӀа делахьний аьлла. Эцуьнан царна хьайна хьайн дог цӀандийр ду ахьа, цуьнца йолуш йолу оьгӀазло даг чуьра дӀайоккхур ю ахьа аьлла. Вай ала а элира, хьайн цхьаьнца хьогӀ йолуш хила волуш волу стагана муххале хьагӀо дӀаяккха лаьаш валахь а, эца вочу сипатах хьо цӀанвала лаьаш валахь а, цуьнан доӀанаш делахьний, цуьнгахь долуш долу, хьагӀ лаьцна хила долуш долчу хӀумангахь а цуьнан беркат де бохуш. Эцуьнан царна гӀоле хир ю хьуна аьлла. Эцуьнан царна гӀо сипат дӀадер ду аьлла. Цундела ХӀоккхахь а бусалба нах вай вовшах гечдар доьхуш хилчи, вовшах къинхетаме вай хилчи, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ма-аллара, вовшах шу латта тӀехь, латта букъа тӀехь вовшах къинхетаме хилахь, шу вовшах гечдар доьхуш хилахь, АллахӀ Дала а гечдийр ду шуна, шу вовшах къинхетаме хила, АллахӀ Делан къинхетам хир бу шуна. Цундела вай вовшах къинхетаме хила, вовшах дог лозуш, вовшах дукха дезаш, нагахь санна иштта вай хилахь, АллахӀ Дела вайца къинхетаме хир волуш ву-кх. Амма вай вовшах баккхаш беттахь, вай вовшах баккхаш беттахь, вай вовшах баккхаш ма-тоьххинехь лелуьйш, вовшах цхьацца яьлла хила йолуш ледарлонаш, Дала гечдина хила йолуш ледарлонаш тӀехь карайогӀуш, тоба дина хила тарло кхин цо. И сакхталлаш йийца а юьйцуш, вай вовшах гӀийбатца, буьхтанца, вовшах мотт-эладита леладарца, вовшах хьагӀ а лаьцна вай лелахь, тӀаккха Делан къинхетамах довла герга ду вай, цундела Дала Ӏалашдойла вай Делан къинхетамах довлар. Цундела вовшех диканиг букъ тӀехь, диканиг бен эр дац бусалба стага. Бусалба стаг даиманна бусалба нахана тӀаьхьаш диканиг эр ду, мунафикъ боху бу иза, букъ ма-тоьххинехь, тӀаьхьаш цуьнан сакхталла йийцаре, цуьнан цхьацца ледарло йийцаре, цуьнан цхьа хьагӀ лацаре. Иза мунафикъ боху бу иза. АллахӀ Дала вайн пурба лахь, мунафикъ белхаш билгалбохур бу вай, мунафикъ билгалонаш билгалйохур ю вай, хӀунда вайгахь и ледарлонаш елахь, цунах цӀандалар хьамия, кхин тӀедогӀуш, тӀаккха де вай дуьнен чу дахарехь, эцу белхашех Ӏалашдалар хьамия дуьйцур ду-кх вай иза Дала мукъ лахь. Дала Ӏалашдойла вай эцу мунафикъаллех. Бакъдолуш, АллахӀ Дала церан хьокъехь аьлла-кх: «إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار». Баккъала а мунафикъинаш уггар лахарчу экханахь а жоьжахатин чохь хир бу аьлла. Куффараш, мушрикинаш, царна а бухахь хир бу уьш. Цундела, тӀаккха Дела чӀогӀа оьгӀазвахана хӀума ду иза, Дала Ӏалашдойла вай эцу балхах. Цундела вовшех гечдар дехар, бусалба вежарий, Делан Элчанан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннат ду иза. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайна хьехна хила долуш долу, вай шегахь вовшех вай чӀогӀа сутара дина хила долуш долу, тӀаккха Делан Элчано вайна хьагайтина хила долуш долу хаза гӀиллакх ду-кх иза. Цул тӀаьхьа: «تعاون الزوجين على قيام الليل». ХӀусамдас, хӀусамнанас вовшех буьйсанна гӀиттарехь вовшех накъосталла дар. Нагахь санна цкъа хӀусамда ца гӀатталуш хила там бу, цхьацца бахьанас кӀадвелла хуьлийла иза, я наб чӀогӀа кхетта хуьлийла цуьнан, хӀусамнанас шен хӀусамда гӀаттавар. Я хӀусамнана кӀадъелла хила там бу, хӀусамда ша гӀеттинехь шен хӀусамнана гӀаттаяр. Цу хьокъехь Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, чӀогӀа хаза дина къамел ду вайна дитина. Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «رحم الله رجلا قام من الليل فصلى». АллахӀ Дала къинхетам бойла, буьйсанна хьала а гӀеттина, АллахӀ Далла ламазе дӀахӀуттуш хила волчун Дала къинхетам бойла. Хьажа, ма доккха хӀума ду иза. Цул тӀаьхьа ша дӀа а кхоьттина, ша ламаз дина, «ثم أيقظ امرأته فصلت», цул тӀаьхьа шен хӀусамнана а хьала а гӀаттийна, цуьнга ламаз дайтина хила волуш волчу къонахчунна АллахӀ Дала къинхетам бойла аьлла-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цул тӀаьхьа: «فإن أبت نضح في وجهها الماء», нагахь санна хьала ца гӀаттахь, юьхь тӀе хи хьокхур ду цо цуьнан. ТӀаккха боху Делан Элчано: «ورحم الله امرأة قامت من الليل فصلت». АллахӀ Дала къинхетам бойла, буьйсанна хьала а гӀеттина, ламаз деш хила йолуш йолу зудчунах. «ثم أيقظت زوجها فصلى». Нагахь гӀеттина вацахь, хӀусамда гӀатта а вина, цо а гӀаттавар бахьана долуш ламаз дина. «فإن أبى نضحت في وجهه الماء», нагахь санна ца гӀаттахь, цуьнан юьхь тӀе хи хьокхур ду цо боху. Цундела цхьаболу хӀусамнаной шайн майрош бийшина Ӏачу хенахь, хьала а гӀуьттуш тахӀажжуд деш дуккха зударий бу вай юьртахь. И шайн майрачуьнга хьалагӀатта ала мохь тоха а ца баьӀаш. ТӀаккха иза нийса дац, и гӀатто, и хьалагӀеттина бохь, и хӀусамнана хиларе, иза Делан къинхетам бу, Дала цунах бина иштта ийман долуш цуьнан зуда хиларна. ТӀаккха цо хьалагӀатта ала бакъо ю цуьнан, Дала, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, елла бакъо ю цуьнан. Нагахь санна ца гӀаттахь, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, юьхь тӀе хи хьакха боху, иза бакъо ю цуьнан. Делан Элчано елла бакъо ю иза, цул тӀаьхьа нагахь санна цо оьгӀазвахана цуьнга цхьаъ алахь, цуьнга цхьаъ тохахь, Делан Элчан дош кагйина санна, иштта чӀогӀа лорур ду иза. Цундела зударшна жима зелёный ю-кх, цхьа Ӏуьйранна хьалагӀиттачарна, шайн хӀусамнана хьалагӀитто. Хаза хьалагӀитто беза, нагахь санна ца гӀиттахь. إن تعاون الزوجين على طاعة الله عز وجل من أقوى الوسائل التي تديم الألفة والمحبة بينهما. Баккъала а, хӀусамдас, хӀусамнанас вовшех дика Ӏибадат даргахь вовшех само яр и, Вовшех сутара дарий, иза ду хьуна, эца хӀусамнене а, эца хӀусамдеца а шуна юккъехь чӀогӀа барт хуьлуьйтуш а, уьш вовшех ларарехь, дезарехь а, вовшех къинхетаме хиларехь а, даккхий бахьанашех цхьа бахьана ду иза. Ӏайшас дуьйцу, Дела реза хуьлда цунна: «كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي من الليل». Делан Элча буьйсанна хьала а гӀоттий, тахӀажжуд ламазаш дора цо. «فإذا أوتر», тӀаккха иштта мелла Ӏуьйра хан герга хила герга йоьдучу хенахь витр ламазаш дора цо. Шен витр ламаз а дой, цул тӀаьхьа шега алара цо: «قومي فأفطري يا عائشة», хӀай Ӏайшат, гӀатталахь, витр ламазаш делахьний, олий а, ша хьалагӀаттайора цо аьлла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела вовшех духьа ламаз диний ахь, тӀаккха суннат диний ахь бохуш, вовшех самавар иза беркат ду-кх иза. Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннатан тӀаьхьавазар ша дерриге беркат ду-кх. АллахӀ Дала и везар, цуьнан суннатан тӀаьхьадазар лойла вайна. Цул тӀаьхьа: «السماحة في البيع والشراء والاقتضاء». Йохк-эцар лелочу хенахь, цхьамма юхкучу хенахь хуьлийла иза, я цхьамма оьцуш хуьлийла ахь, я хьайн декхар цхьаьнгара хьадоьхуш хилийра хьо, оцу белхашкахь хьо кӀеда-мерза хилар, хьо хьайна дуьхьал волуш волчуьнца къинхетаме, цуьнца цхьаьна цхьа паргӀат атта хьо хилар. ХӀунда аьлча Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, йохк-эцар лелочу хенахь, ахь цхьамма юхкуш, оьцуш, я хьайн декхар хьадоьхучу хенахь хьо кӀеда-мерза волуш, собаре а волуш, ахь хаза а олуш, и болх лелабар, оцу иштта волуш волчу къонахчунна, зудчунна бен яц, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, доӀа дина цунна: «Я АллахӀ Дела, къинхетам бехьа иштта волчунна», аьлла. Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «رحم الله رجلا سمحا إذا باع وإذا اشترى وإذا اقتضى». Дала къинхетам бойла аьлла-кх вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Дала къинхетам бойла ша юхкучу хенахь, я ша оьцучу хенахь, я шен декхар хьадоьхучу хенахь, кӀеда-мерзаллиций, хаза гӀиллакхций, тӀех хала а воцуш, и болх беш хила волчунна Дала къинхетам бойла аьлла. Ма доккха хӀума ду-кх Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Делан халкъах уггар веза хила волуш волу Элчанна доӀан букъ нисвалар инзаре доккха хӀума ду-кх, бусалба вежарий. Цундела ша юхкучу хенахь, цхьаверг хуьлу цхьа эппаза охьа ца волуш, важа баккъала а гӀаддайнарг хуьлу, цуьнан жимма цуьнан аьтто ца беш, иза вон гӀиллакх ду. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайна хьеххал долуш долу гӀиллакхашна нийсса бӀостанехьа ду иза. Делан Элчано юхкучу хенахь, хьайн ницкъ кхоччу барамехь, хьайгара оьцуш волчун аьтто белахьний боху. «وإذا اشترى», иштта ахь оьцучу хенахь вукхуьнга а, хьоьца а жимма хьуна аьтто беш хилар. Декхар хьадоьхучу хенахь а, сан декхар сиха хьало, вукхо нахаш кӀез-кӀез дӀалур дара аьлчи, иштта кӀез-кӀез дӀаделчи, хьо мегар доллушехь а, хӀетте а, сиха хьало, ша дерриге цхьаьна хьало бохуш, ницкъ ца бар. Иза Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайна хьехна, вай шега сутара дина, Делан Элчан гӀиллакх ду иза. «بعض الناس شحيح بطبعه لا يحب إلا منفعة نفسه». Бакъдолуш, нах а цхьатера бац, кхетамаш цхьатера бац, цхьаболуш болу нах хуьлу, шегахь бӀаьрмецкалла чӀогӀа йолуш хуьлу иза. «ولا يحب نفع الآخرين», кхечун жимма шегара пайда хилахьара аьлла, и хӀума ца хуьлу цуьнгахь. «وإذا أراد شراء سلعة ماكس البائع وأطال معه الجدال». Ша цхьаьнгара цхьа хӀума оьцучу хенахь, и хӀума юхкуш хила волуш волчуьнца къовсало иза. Къуьйсу цо, хӀара иштта ма ду хьан, хӀара вуьшта ма ду хьан, нахега иштта ма ю, Ӏанас иштта ма эц бохуш, и мах бохо гӀерташ къахьоьгу цо. Цхьаболчарна а мах чӀогӀа къовсуш ву, мах чӀогӀа къовсуш ю, къаьхьа де олий, иза цхьаболчарна чӀогӀа дика сипат хета, иза делахь а, «وهذا من الأخلاق المذمومة». ГӀиллакх ца хилар ду иза боху вай бусалба дино. «التي تسبب كثرة الجدال والتباغض ورفع الأصوات والحلف». И бахьана долуш, тӀаккха юхк-эцар йолуш йолу меттигашкахь къийсамаш дукха хуьлу. И бахьана долуш, юхкуш верг, оьцуш верг вовшех, оьгӀаз ведаш вовшех чам бойу цаьршимма, аьзнаш ойбу цара, дуйнаш дукха ду цара, цундела зе дукха ду цуьнгахь, нагахь санна цхьа хӀума оьцуш валахь, мах хӀун бу ахь, хӀоккхул мах бу. Моццул суна аьтто бан йиш хир яра хьан, мел дӀадаккха йиш хир яра хьан, хӀоккхул дӀадаккха йиш хир ю аьллачул тӀаьхьа, кхин дехьа бусалба стага къамел дан дезаш дац. Нагахь санна хьан эцахь оьцур ю ахь, ца эцахь оьцур яц ахь. Ткъа юхкуш хила волуш волчун цуьнан гӀиллакх вай ма-дийццара, шен ницкъ кхочу барамехь, шена тӀевеана хила волуш волу бусалба стаганна шен ницкъ кхоччу барамехь, цуьнан аьтто бара, и мах цуьнан бай бара, иза Делан Элчано вукху агӀора, тӀаккха хила деза гӀиллакх ду цо вайна хьагайтина. КхойтталгӀаниг. قول الخير والسكوت عن قول السوء. Диканиг ахь алар, хазаниг ахь алар, шегахь пайда болуш дерг ахь дийцар, шегахь пайда боцуш хила долуш долу къамелах хьо сацар, ахь хӀумма ца алар. Вон хила долуш долу хӀума, цхьана чам бойур болуш долу хӀума, цхьана сакхтал гучуйоккхур йолуш долу хӀума, АллахӀ Дала и хьулвина хила долуш долу, цуьнан сакхтал гучуйоккхур йолуш, я цуьнан чам бойур болуш, я ирча гӀо дош аларх хьо вухкхетар, и боху ахь барехь, оцуьнгахь вайна са ю-кх, бусалба вежарий. Диканиг олийла вай, нагахь санна ахь олург диканиг дацахь, и диканиг ца олуш, хьо Ӏад Ӏийчий, АллахӀ Дала ял луш ю-кх вайна. И боху вай бахь, тӀаккха Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаккха Делан Элчан доӀан кӀел нислур ду вай. Саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Делан Элчано доӀа дина-кх: «رحم الله عبدا». АллахӀ Дала къинхетам бойла оцу къонахчух аьлла. АллахӀ Дала къинхетам бойла, ша олучу хенахь диканиг аьлла, فغنم, и диканиг аларца, нийсаниг аларца, хазаниг аларца, нахана диканиг хьехарца, диканиг аьлла, шена са яьккхина хила волуш волчу, Далла гергахь са йоккхийна цо дика хӀума дийцича. Шена са яьккхина хила волуш волчу оцу къонахчунна Дала къинхетам бойла аьлла. Цул тӀаьхьа: «أو سكت عن سوء فسلم», тӀаккха Дала къинхетам бойла, вониг аларх шен мотт саца а бина, иза вониг аларх вухкхетта хила волчун, цуьнах Дала къинхетам бойла аьлла-кх Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иблис ву, цхьа хӀума хьеха, цхьа хӀума карладаккха, цхьа хӀума дийца, цхьана гӀийбат дан, цхьана сакхтал йийца, чӀогӀа карцах догӀу вай. Оцуьнгахь моз дууш санна там бо цо, оцо Ӏехадо вай цуьнан мекарлонашах, цхьа мекарло ю иза. Оцу маттехула АллахӀ Дала ша хьехаво, шена хастамаш байта, вайн белла хила болуш болу и мотт, АллахӀ Дела оьгӀаз волчу агӀонгахь хьовзо гӀерташ, массо а агӀор вайн тӀехь болх беш ма дай иблис хӀоранний тӀехь, цхьа а юкъара ваккхар доцуш. Цундела Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, нагахь санна, оцу иблисана къовса а велла, шен дегӀан лаамашца къовса а велла, нагахь санна вониг аларх и сецнехь, тӀаккха Делан Элчано цуьнан доӀа дина-кх, Дала къинхетам бойла оцу къонахчунна аьлла. ХӀунда аьлча собар декъошех цхьа дакъа ду, вониг аларх ахь хьайн дегӀ сацадар. Вай дийцира, собар декъош ду аьлла. Хьалхара дакъа хӀун дара цуьнан? АллахӀ Далла муьтӀахь хиларна тӀехь хьо собаре хилар дара. ШолгӀа дакъа хӀун дара цуьнан? АллахӀ Далла Ӏеса хиларх хьо собаре хилар дара. И хӀума ца дарехь, цундела вайна ял йолуш болх бу, нагахь санна вай вониг ца алахь, диканиг алахь амма, хьала вахьа, вайна вуно йоккха ял йолуш болх бу иза, ахь диканиг аларца нагахь санна, ахь диканиг хьехарца, ахь хаза гӀиллакх хьехарца, Делан Элчан суннат цхьана билгалдаккхарца, нагахь санна цо и Ӏамал, Ӏибадат цул тӀаьхьа кхидӀа дӀалелаяхь, цуьнан ял эшар а доцуш, цуьнан ша хила ма-езза юьззина ял хир ю, цуьнан хуьлучул саьа кхин хьуна тӀекхетар йолуш ю, нагахь санна ахь диканиг хьехнехь, диканиг ахь дийцинехь, цхьана диканиг ахь хаза динехь. Цундела эттехь само ян еза вай. عود نفسك ألا تقول إلا خيرا، ودع عنك اللغو، لأن الملائكة الكرام تسجل ما يلفظ لسانك. Цундела хьайн мотт ахь марзбелахьаний, диканиг доцург вониг ца олуш, диканиг бен ца олуш, даим диканиг олуш, эттехь марзбелахьаний хьайн мотт. Вониг ца ала марзбелахьаний иза. Эрна долуш долу къамел дуьнен чохь а, эхартахь а, хьуна са ер йоцуш долуш долу эрна долуш долу къамел Ӏаддиталахьаний, хӀунда аьлча АллахӀ Далла гергахь лераме долуш долу, цӀена хила долуш долу малайкаш, ахь мел олуш долу дош, ахь мел дуьйцург ша дерриге дӀаязъеш ду хьуна. وأن معظم خطايانا مصدرها هذا اللسان. Вай кхана долчу къематдене тептар хьадиллинчу хенахь, вай дукхах долуш долу къинош эттехь, вай мотт бахьана долуш къинош хир долуш ду-кх. Цундела Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «أكثر خطايا ابن آدم في لسانه». Адам доьзал, вай дукхаш Адам бераш, Адам тӀаьхье. Оцу адамийн дукха санна, церан дукхах долуш долу къинош, церан матта бахьана долуш хир ду аьлла-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела дукхах болуш болу нах жоьжахатен чу буьгун берг хӀун ду те аьлча, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Делан Элчано хӀун аьлла? Мотт бу аьлла-кх. Цундела оцу метта дола ца дахь, вай юьхьӀаьржа хӀуьттур долуш ду. Цхьа дош тоьуш ду Дела оьгӀазваха, цхьа дош тоьуш ду АллахӀ Дала хьо декъала ван, хӀунда аьлча Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хийла лайно цхьа дош олу, цхьа дош. Дела оьгӀазвохуш хила долуш долу вон дош олу цо, и цхьа дош бахьана долуш, АллахӀ Дела оццул оьгӀазвахар ву, вац цо йина ойла яц оцу белхана, амма АллахӀ Дела чӀогӀа оьгӀазвахар ву цуьнан цхьа дош бахьана долуш. И дош бахьана долуш жоьжахатен чу гӀур ву иза аьлла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цул тӀаьхьа оцу хьадисангахь Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хийла лайно цхьа дош олу, бай хьастийла цо, цхьаьнга хаза дош олийла цо, цхьаьнга дог хьастийла цо, я цхьаьнга диканиг хьоьхийла цо, хийла цхьа хӀума цо аьлла хила долуш долу хӀума, оццул АллахӀ Дела шена оьгӀаз, оццул АллахӀ Дела шена реза хилар цуьнан хьесапехь а доцуш, и дош бахьана долуш АллахӀ Дела вуно чӀогӀа реза хила хир ву цунна, и дош бахьана долуш АллахӀ Дала ялсаманен чу вотур ву иза боху. Цундела и метта вай чӀогӀа дола дан дезаш ду-кх диканиг алар, диканиг ца алахь, вониг ца олуш мотт сацабар. Оцу хьадисца Делан Элчано аьлла хила долуш долу, цхьана хьадисца вай Ӏамал йичи, вай дукхах долуш долу къинош вай мотт бахьана долуш хир ду аьлла хила долуш долу, оцу хьадисца вай Ӏамал йичи. ВаллахӀи, вайн юкъахь долуш долу оьгӀазлонаш дӀадевр ма яра. Лулахошна юкъахь долуш долу мостагӀаллаш дӀадевр ма дара. Цхьацца захалш хилла, цхьацца рицкъанаш ца хилар бахьана долуша, и захалш гӀовш девллачу хенахьа, мостагӀий санна, гӀовшах массо а гал мел даьлла хӀума кегадо-кх вай. И хӀумаш дӀадевр ма дара вайгара, вай метте дола деш, оцу хьадисца вай Ӏамал еш далахьара. Вай буьйсанна цхьаьна кхеччина охьакхевжинчу хенахьа, и хьадис вай дагахь латтош далахьара, Дела хьехавар доцург, я вайн пайдехь долуш долу къамел доцург, эрна къамел дийр ма дацара вай, оцу хьадисца Ӏамал йича, бусалба вежарий, ийманашкахь са а девр ма дара вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла-кх вайна цуьнца Ӏамал ян. Бакъдолуш сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد». Цхьа ма дац, стага а, зудчо а цхьа а дош олуш ма дац хьуна, оцу малаикаташа сихонца цо аьлла хила долуш долург дӀаяздеш бен, дӀаяздеш долуш бен. Цундела вай мел олург ша дерриге дӀаяздеш ду, вай бусалба вежарий. Вай мел дуьйцург ша дерриге дӀаяздеш ду. Ла илахӀа иллаллахӀ хилийта деза вай къамел. АстагӀфируллахӀ хилийта деза вай къамел. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхана догӀучу къематдийнахь хьайн тептар хьайна хьаделчи, и тептар хьаделчи, хьо самукъадала лаьаш валахь, эцу хьолехьа, хьо ирсе хила лаьаш валахьа, ахь дуьнен чохь Деле гечдар дукха дехалахьаний аьлла. Цундела Дела хьехаво веза вай, эрна долуш долу къамел Ӏаддита деза вай, вовшах йолуш йолу сакхташ муххале йийца а ца еза вай, хӀунда аьлча цхьа сакхт йоцуш, де дахарехь цхьа ледарло ца йолуш, тӀаккха цхьа къа ца долуш, цкъа галваьлла цхьа ледарло ца йолуш, цхьа а вац вайх, пайхамарш бу уьш Дала Ӏалашбинарш, амма вайгара къинош девр ду, ледарло ер ю, делахь а бусалба стеган хьал муха ду аьлча, цкъа ледарло йолу, цул тӀаьхьа тоба а до, юха ледарло яла а тарло, делахь а бусалба стаг даиманна а шегара ледарло яьлча, юха тоба деш, АллахӀ Деле гечдар доьхуш, иштта хила везаш ву. Цхьаболчарна моьтту цхьаьнгара цхьа а къа дала а ца деза, цуьнгара цхьа а ледарло яла а ца еза. И моьттуш хила волуш волчуьнга вуно дукха къинош хуьлу, дуккха ледарлонаш хуьлу. Цундела, бусалба вежарий, цхьа а къа доцуш, цхьа а ледарло йоцуш хьо бусалба ваша лоьхуш валахь, ваша воцуш вуьсур ву хьо аьлла-кх. Цундела ледарлонаш хьоьхь хир ю, хьан накъостехь хир ю, вовшех къинхетам бар, вовшех бехказлонаш, шен накъост бехказвалийтар, цуьнан цхьацца бахьанашца дикачу агӀор тидар, иза вай декхар ду. Вайн Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайна хьехнарг, вайна дитинарг ду иза, сийлахь волчу АллахӀ Дала диканехь садохийла вай. Цул тӀаьхьа, бусалба вежарий, ма хаъара, вайна 10-чохь, хӀара 10 октябрь, 11 октябрь деза шиъ марха ду, цкъа Ӏашура а марханаш ду, Дала мукъалахь, АллахӀ Дала пурба лахь, и марханаш кхобур ду вай. Церан дозаллех лаьцна Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дийцина, хьакха вайна дитина хьадисаш ду. Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, вай эцу 10-чу дийнахь и марха кхабар чӀогӀа сутара дина цо вай, эцу мухьаррам беттан хӀара бутт бу иза. ХӀунда аьлча цуьнгахь вуно йоккха ял йолу дела Далла гергахь и къам хила волуш волчунна. كان صوم يوم عاشوراء من شهر الله المحرم واجبا في الابتداء. Мархи бутт тӀебиллале хьалха, мархи бутт хӀижрат динчул тӀаьхьа тӀебиллина, мархи бутт тӀебиллалц, Рамадан бутт кхаба вайн тӀедиллалц, оцу бусалбачу нахана и Ӏашура, тӀаккха и кхабар иза важиб хилла царна, и Ӏашура де кхабар. Цул тӀаьхьа фард ламаз динчул тӀаьхьа, фард мархи бутт тӀебиллинчул тӀаьхьа, Рамадан бутт тӀебиллинчул тӀаьхьа кхаба, цул тӀаьхьа фард долчу дӀадаьлла иза, делахь суннат долчуьнга охьадаьлла иза. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Делан Элча Мединате хьавеана хиллера, и хьавеанчу хенахь, فرأى اليهود تصوم يوم عاشوراء, и Ӏашура де Мединатехь болуш болу жуьгташ кхобуш гира цунна. Цо элира тӀаккха: «ХӀара хӀун марха ду аша кхобург?» аьлча. ТӀаккха вукхара элира: «هذا يوم صالح», хӀара чӀогӀа деза де ду, элира цара. «هذا يوم نجى الله بني إسرائيل من عدوهم فصامه موسى». Иштта де ду хӀара, бану Исраилшна, тӀаккха Муса-пайхамар хӀорда дехьа волчу хенахь, оцу хӀорда дехьа, уьш сехьа а бовлуьйтуш, хӀорда шина декъе бекъа а балийтина, уьш кӀелхьарбаьхна, цул тӀаьхьа церан мостагӀий хӀорда чохь хӀаллакбеш, ФирӀавна а, цуьнан бӀо а. Оцу Далла хастам беш шаьш кӀелхьардахана Мусас кхаьбна иза, эццахь дуьйна кхобуш ду шаьш хӀара де, элира. ТӀаккха Делан Элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «فأنا أحق بموسى منكم», шул а тӀех хьакъ ву ша Мусас кхаьбна хилла долуш долу марха кхаба аьлла. «فصامه صلى الله عليه وسلم وأمر بصيامه». Ша а кхебира цо, шен накъосташка кхаба аьлла омра дира цо. Цундела иштта деза марха ду иза, Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннат ду иза. Эцу дийнахь и марха кхабарехь, Делан Элчано билгалдина, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дина цхьана шарана хьоьгара дуьйна долуш долу кегий къинош уьш гечдийр ду аьлла. Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «صيام يوم عاشوراء», иза Ӏашура де, и кхабар, «أحتسب على الله أن يكفر السنة التي قبله», шен тӀедогӀун долуш долу санна, шанна къинош гечдарий дог дохуш ву ша аьлла. Цундела и гечдар цхьаболчарна ма моттийла, ахь хьайна луург лелош, даккхий къинош лелош, и марха кхабийра бохуш дӀалелар. И дац цига лууш дерг, цу хьокъехь баккхий имамаш, баккхий Ӏеламнаха къамел дина, хьоьгара кегий къинош дӀа а догӀур ду, нагахь санна доггах Делан дуьхьа марха кхабахь, и тӀедогӀун долуш долу шар чохь АллахӀ Дала цхьацца фитнах хьо Ӏалашвеш, цхьацца галдаьлла хила йолуш меттигашех хьо Ӏалашвеш, цхьацца вочу накъостех хьо Ӏалашвеш, мелла а дикачу Ӏамале хьуна тавфикъ луш, хьо Ӏалашвийр ву боху маьӀна ду цигахь аьлла. Иза дукха Делан къинхетам бу-кх иза. «من صام يوم عرفة غفر له سنة أمامه وسنة خلفه». Цул тӀаьхьа Делан Элчано боху, Ӏарафат денахь марха кхаьбнарг, цуьнан дӀадахана шо, тӀедогӀун долу шо а къинош гечдийр ду. «ومن صام يوم عاشوراء غفر له سنة», Ӏашура де кхаьбнарг, цуьнан хьалха тӀедогӀу цхьа шо гечдийр ду аьлла, цхьана шарна къинош гечдийр ду аьлла. Цул тӀаьхьа и итталгӀаниг дара, эцу беттан итталгӀа де кхабар. ИссалгӀаниг кхабар иза суннат ду, хӀунда аьлча Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «لئن بقيت إلى قابل لأصومن التاسع», нагахь санна ша юха шаренга валахь, цуьнан хьалхара кхин цхьа де а кхобур ду ша аьлла. Цундела и цуьнан хьалхара де итталгӀа хуьлу, итталгӀа октябрь. Ткъа важа Делан Элчано кхаьбнарг 11-гӀа октябрь хуьлу, цундела и ши де кхабар иза Делан Элчан суннат ду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайна вуно йоккха ял хир йолуш, тӀаккха дика бох хир болуш ду, Дала мукъ лахь, АллахӀ Дала пурба лахь, и марханаш кхобур ду вай, сийлахь волчу АллахӀ Дала Ша везарехь, Шен дин дезарехь, Ӏамал-Ӏибадатангахь садогӀийла вай, ладогӀарна Дела реза хуьлда шуна. Ассаламу Ӏалайкум.